imetlen su pilte ja mõtlen, et ka 10 käega ei suudaks mina midagi sellist joonistada, mida sina teed varvastega, see on fantastiline. Aga veelgi rohkem kui sinu maalid, kui üldse on võimalik, et miski liigutab inimesi rohkem kui sinu maalid, siis veel rohkem kui sinu maalid on mind isiklikult liigutanud sinu sõnad, need, mis tulevad masina abil ja mis tulevad otse südamest. Sest kui ma esimesel tööpäeval ministrina selles majas, mil mina olen harjunud nimetama Õismäe polikliinikuks, Õismäe polikliinikus siit esimest korda kohtasin ja mõtlen ausalt, et see on sõnavõtt, mis sa seal tegid, mis mulle jääb elu lõpuni meelde. Sest sinu ellu suhtumine, sinu positiivsus, see on erakordne, see on liigutav ja samas see on ka inspireeriv ja peaks andma kõigile meist tegelikult päris palju uut jõudu ja ka ainet, millele mõelda. Sa oled väga andekas kunstik ja sa oled fantastiline inimene. Veel kord suur tänu sulle, et sa meile seda positiivset emotsiooni pakud ja me oleme siiralt tänulikud nii ministeeriumi kui ministeeriumi külalistest. Ja mul on väike mälestus kaasa, ma annan selle. Siin on siis selline meie ministeeriumi padi, mille on teinud ka inimesed, kes sa vist oled seda patja ka näinud, et ma annan selle ema kätte, see on puuetega inimeste tehtud padi ja siin on ka sellist ilusat kunsti, nii et sobib igati ka sulle. Aitäh sulle veel.